Mari Mari Lamien, Mari Mari Kimeltufe. Hoy aprenderemos a contar en mapudungún. Mari Mari, Kimeltufe Débora Villarroel Pillen, Inche Fachanti, Kupalnian Kiñe, Kimeltufe Fachantu Kimrakiain. Kiñe, Epu, Kula, Meli, Kechu, Kayu, Rekle, Pura, Aya, Marie, Marie Kiñe, Marie Epu, Marie Kula, Marie Meli, Marie Kechu, Marie Kayu, Marie Rekle, Marie Pura, Marie Aya, Epu Marie, Kula Marie, Meli Marie, Kechu Marie, Kayu Marie, Rekle Marie, Pura Marie, Aya Marie, Kiñe Bataka, Peucayal.